A very lovely good morning to you all, children. So, we are moving toward the new session of this year. Okay, so I hope you all have purchased the textbook of the second semester of your social, and the starting of this session we are going to start with the history chapter. Okay, so in the last session what we have done was the revolt of 1857. Okay, what was its consequences and how the British rule then changed in India, that it had shifted from the British East India Company to the British government. Okay, so this all we have done in the last semester. Now in the 19th century there are lot of changes has been developed in the Indian society. Okay, so in this chapter we are going to see the socio and the religious reforms which was done in the 18th century in India. Now you all know that Lord Macaulay introduced the English education in India, and that spread the new ideas, thoughts and philosophy, and even there was a people become aware of the Western culture. The modern educated Indian become aware that a backwardness of India was, so the people started thinking due to this Western culture and education that India was backward because of its superstition, casteism, old customs, class systems and the lack of the critical outlook. Okay, तो ये लोग क्या समझने लगे कि इंडियन सोसाइटी है वो बैकवर्ड क्यों है, बिकॉज ऑफ बहुत सारे सुपरस्टिशंस हैं सोसाइटी में, कास्ट सिस्टम है, क्लास है, अपर सोसाइटी में अपर क्लास के पीपल हैं, लोअर क्लास के पीपल्स हैं, एंड इवन द आउटलुक, और जो हमारा वेशभूषा है, हम जैसे कपड़े पहनते हैं, हम जैसे रहते हैं, these all are also the reasons for the backwardness. This people have started thinking after the Western education and the culture, and to create a new society based on the principle of humanity, equality and the fraternity, the educated thinkers started social awareness through writings to solve the various problems in the society. Okay, तो उस जमाने के जो थिंकर्स थे, एजुकेटर्स थे, उन लोगों ने न्यू सोसाइटी स्टैब्लिश करने का सोचा, एंड दे हैव स्टार्टेड मेकिंग पीपल अवेयर अबाउट दिस थ्रू द वेरियस राइटिंग्स, एंड दिस इंटेलेक्चुअल peoples or this intellectuality is called the Indian Renaissance, means that's a new awakening. Okay, means jagrukta. Okay, so we are that how the different reformers of the 18th century has given a new ideas and new society, new social culture in the Indian society. So we are going to read about some important reformers of that period, that is Raja Ram Mohan Roy, Dayanand Saraswati, Ramakrishna Paramhans, Swami Vivekanand, Jyotiba Phule, Thakkar Bapa. So these all are the reformers of the Hindu society. There are also the reformation movement in the Muslims, Sikhs and the Parsi community. Okay, so this was a reformation of the society on the large basis, and for all the and even for the different religious category also. Okay, so let's move toward the first main reformer of the 18th century, Raja Ram Mohan Roy, and he was born in year 1772 in the Hooghly district of Bengal in the Radhanagar village in a Brahmin family. His brother's wife became Sati on her husband's death, and this
was an incident which shook the Rajaram Mohan Roy deeply. And so he started, he took the initiation, and he started an initiation about the reformation and protested strongly against the evil customs such as the child marriage, casteism, doodh piti, okay, and even the sati system. Now, to make the people more aware about what he is thinking and what kind of awareness is actually required in the society, he started writing in a Bengali newspaper, namely the Sambad Komedi, in the year 1821, and also Mrit ul Akbar in a Parsian language in 1822. He also established the Brahmo Samaj in 1828. Rajaram Mohan Roy also started a Hindu college in the Kolkata. He also recommended Britishers to make a changes in their governance. Okay, Rajaram Mohan Roy started a movement to abolish the sati system. क्योंकि उनके खुद के जो ब्रदर की वाइफ थी, he also got widow as her husband got dead, and she also had to suffer because of this. So he personally was very much engaged with these sati systems. Okay, and as a result, what happened because of this, the British Governor General of the Bengal of that time was a Lord William Bentinck. He passed a law to abolish the sati pratha or the sati system. So by making a law, he abolished this practice. This law was framed, means the sati system, abolition of the sati system, that law is framed in the year 1829. So we can say that Rajaram Mohan Roy laid the foundation of the Indian Renaissance, that is a new awakening of the Indian society, or new ideas in the Indian society, a new awareness among the Indian society was started by the Rajaram Mohan Roy. And he done to initiate, with a regard to initiating the social, religious and the political reform. And he tried not only this reformation only have the social ground, but also the religious and the political, on the basis of the religious and political ground also. Then the Rajaram Mohan Roy died in the Bristol, that is in the Britain, in year 1833. Brahmo Samaj tried to abolish the rigid and the superstitious religious belief prevalent then. So who established the Brahmo Samaj? Rajaram Mohan Roy. And what actually this organization has done, it worked to abolish the rigid and the superstitious beliefs which was prevalent at that time in the society. Then the next reformer of that time was Dayanand Saraswati. Dayanand Saraswati was born in a Brahmin family of the Tankara village, which is near the Morbi in the Saurashtra region of the Gujarat. In the early childhood, he realized that the idol worshipping, idol means Murti Puja. We Hindu people used to worship the idol, means हम मूर्ति की पूजा करते हैं, and religious rituals were worthless. So दयानंद सरस्वती क्या मानते थे कि मूर्ति की पूजा करना, religious rituals means जो हम पूजा करने में रीति रिवाज को फॉलो करते हैं, वो उसके अगेंस्ट थे. ओके, एंड वो ऐसा मानते थे कि इसका कोई काम नहीं है, दिस ऑल इज अ वर्थलेस. He renounced his family and the world in search of a truth. और क्योंकि वो मूर्ति पूजा में, पूजा पाठ के जो रीति रिवाज थे उनको नहीं मानते थे, तो सोसाइटी में लोग भी उनके अगेंस्ट थे. तो सच पता करने के लिए, सच जानने के लिए उन्होंने अपनी फैमिली और दुनिया दोनों छोड़ दिया, एंड ही स्टार्टेड मेडिटेशन.
He traveled across the India for the next 15 years and also studied yoga. उन्होंने योगा भी प्रैक्टिस किया, योगा भी स्टडी किया. He became sannyasi and then he became a sannyasi and studied the philosophy of Hinduism from the Swami Vrijanand Dhanadhisha in Mathura. और उन्होंने हिंदुइज्म एक्चुअली क्या है उसके बारे में स्वामी वृजानंद दंदीशा के पास से, विच इज अ गुरु हु वाज इन द मथुरा, उनके पास से उन्होंने हिंदी फिलोसॉफी पढ़ा, उसका ज्ञान प्राप्त किया. And Swami Dayanand Saraswati made an attempt to achieve the national unity by advocating a casteless and the classless society. और दयानंद सरस्वती ने जब ट्रूली हिंदुइज्म क्या है इसके बारे में जाना तो उन्होंने एक प्रयास किया. क्या प्रयास किया? कि लोगों के बीच में एक यूनिटी आए. And on what basis? On the classless and the casteless society. Means वो ये कहना चाह रहे थे लोगों को कि अगर आप हिंदुइज्म की फिलोसॉफी को जानोगे, उसके बारे में पढ़ोगे, आप बुक्स पढ़ोगे, उपनिषद पढ़ोगे, गीता पढ़ोगे, तो आपको पता चलेगा कि जो हिंदुइज्म की फिलोसॉफी है, उस फिलोसॉफी में जो सोसाइटी है उसमें कास्ट नहीं है, क्लास नहीं है. सो ही ट्राइड टू attempt this and he tried to establish this. He acquired a deep insight into the Indian culture and religion through the Vedas. So उन्होंने एक्चुअली हिंदू सोसाइटी क्या है उसके बारे में उन्होंने डीप नॉलेज कहाँ से हासिल किया? फ्रॉम द बुक्स लाइक द वेदास, उपनिषद. ओके, He preached to the people, go back to Vedas. और उन्होंने लोगों को ये प्रोपगेट भी किया कि आज आप जो मंदिर के पुजारी से सुनते हो या लोगों से सुन के जो हिंदू फिलॉसफी के बारे में आप मान्यता रखते हैं, वो मान्यता गलत है. अगर आपको सही में जानना है that what is a Hinduism, then you have to go to the Vedas. And even he was against the Western culture. He wrote a book entitled Satyarth Prakash. He made people aware that in Vedas there is no mention about the evil customs such as the idol worship, ritual, child marriage, sati pratha and untouchability. और जो भी समाज में कुरीतियां थी, सती सिस्टम, चाइल्ड मैरिज, मूर्ति की पूजा करना, ऐसे कुछ भी अगर आप हिंदू स्क्रिप्चर्स पढ़ेंगे तो उसमें ऐसा कुछ भी कहीं नहीं है. ओके. He also advocated for the monotheism, that there is only one God, and he preached in Hindi. Because of that, what happened, that his idea, his thoughts reached to the maximum number of the people in the country. क्योंकि वो अपने आइडियाज को हिंदी में सब जगह प्रीच करते थे, टीच करते थे, लोगों के बीच में फैलाते थे, इसलिए उनके आइडियाज बहुत लोगों तक पहुंचे. Then Dayanand Saraswati he also established the Arya Samaj in 1875. The branch of which is afterward its branch has been established in the Lahore, Punjab, Uttar Pradesh, Rajasthan and Gujarat. Consequently, the social changes occurred rapidly. इस कारण से क्या हुआ? क्योंकि बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस जगह जगह पे उसके सेंटर्स खुल गए थे. सो दे ऑल्सो प्रोपगेट द सेम आइडिया अमंग द लोकल पीपल. तो इस कारण से धीरे धीरे जो सोशल चेंजेस था वो तेजी से आ रहा था. आर्य समाज स्टार्टेड अ मूवमेंट टू रिकन्वर्ट दोज पीपल टू हिंदुइज्म हु हैड चेंज्ड देयर रिलीजन आइदर आउट ऑफ द फोर्स और चॉइस एंड हु वर विलिंग टू रिटर्न टू द हिंदुइज्म अगेन. आर्य समाज ने सिर्फ लोगों में हिंदुइज्म एक्चुअली क्या है वो फिलोसॉफी को प्रीच नहीं किया, उन लोगों को भी रिकन्वर्ट किया जो किसी न किसी दूसरे रिलीजन में कन्वर्ट होके चले गए थे, एंड दे आर विलिंग टू कम बैक टू द हिंदुइज्म. आफ्टर द डेथ ऑफ स्वामी दयानंद सरस्वती, the activities of this organization were continued by the leaders like Lala Hansraj,
पंडित गुरुदत्ता एंड लाला लाजपत राय। और स्वामी दयानंद सरस्वती के मरने के बाद, उनके डेथ के बाद, इस आइडिया को और भी लीडर्स ने प्रोपगेट किया, लोगों के बीच में फैलाया, प्रीच किया, लोगों को समझाया। एंड द मेन लीडर्स वर लाला हंसराज, पंडित गुरुदत्त एंड लाला लाजपत राय। Yeah, the next social reformer was Ramakrishna Paramhans. He was a torch bearer of the Indian culture. What is a torch bearer? ये वर्ड आपने पहले कहीं सुना है? या हम लोगों की स्कूल में जब एनुअल स्पोर्ट्स डे होता है ना, तो उसमें आपने देखा है लैंप लेके एक लड़का सबसे आगे दौड़ता है, तो जो सबसे आगे दौड़े और लोगों को उसके लिए इंस्पायर करे, दे आर कॉल्ड द टॉर्च बियरर. He was also a reformer and a saint, okay, who had sought the truth through all the religions. He was born in the Kamarpukar village of the Hooghly district in the Bengal. Okay, so he was also a Bengali, and what actually he has done was he reformed the society abroad the religion. Okay, his social reformation was not limited to only a Hinduism. He became a priest in the Kali temple of the Dakshineshwar near कोलकाता. और ये एक मंदिर जो दक्षिणेश्वर मंदिर है कोलकाता में, उसमें पुजारी बन गए थे. Many people were attracted toward him due to his preaching on the purity of the character and the deep knowledge. So he always emphasized on the purity of the character. हम मूर्ति की या हम कितनी भी पूजा करें, लेकिन अगर हमारा कैरेक्टर प्योर नहीं होगा, then it is worthless. And he also preached about the deep knowledge. Okay, हमें हर चीज के बारे में नॉलेज होना चाहिए, पता होना चाहिए, वरना क्या होता है, इट बिकम्स अ कस्टम. ओके, फिर हम बिना सोचे समझे कोई भी कस्टम्स को फॉलो करने लगते हैं. He tried to attain God in the various forms. Many religious reformers like Kesav Chandra Sen, Dayanand Saraswati and others had attended guidance from him. Even Dayanand Saraswati ने भी जो क्योंकि वो तो ये मानते थे कि आइडल की पूजा करना इज वर्थलेस, ऐसे रिचुअल्स वर्थलेस है, तो उन्होंने परमहंस रामकृष्ण परमहंस को भी अपना गुरु माना था और उनके पास से भी ज्ञान लिया था. ऐसे और भी लोग थे जिन्होंने रामकृष्ण परमहंस के पास से ज्ञान लिया था. Those influenced by the Western culture redeveloped their faith in the culture and religion of India because of the preaching of the Ramakrishna Paramhans. अभी हमने चैप्टर स्टार्ट किया तो मैंने आपको बताया कि वेस्टर्न एजुकेशन और वेस्टर्न कल्चर के साथ लोग ये मानने लग गए थे कि हम लोग इसीलिए पीछे हैं, बैकवर्ड हैं, बिकॉज हम लोग वेस्टर्न जैसे नहीं हैं. सो व्हाट वी हैव एक्चुअली ट्राइड टू मेक आवरसेल्फ मोर इन द वेस्टर्न कल्चर. लेकिन रामकृष्ण परमहंस ने क्या किया, इन्होंने लोगों को सही हिंदुइज्म की फिलॉसफी प्रीच की और लोगों में वापस अपने कल्चर के लिए, अपने रिलीजन के लिए फेथ डेवलप हो, उसकी कोशिश की और लोगों को ट्रू हिंदुइज्म फिलॉसफी क्या है वो बताया, पढ़ाया.